Sóttvarnalæknir ætlar að bjóða fólki eldra en 65 ára bólusetningu með AstraZeneca og hugsanlega verða aldursmörkin færð neðar. Afstaða yfirvalda á Norðurlöndum gagnvart efninu misjöfn. Daglegt áætlunarflug Delta frá þremur bandarískum borgum til Íslands hefst í maí og vel á annan tug flugfélaga í startholunum. Fyrirtæki á Keflavíkurflugvelli byrjuð að ráða starfsfólk á ný. Hvorki samgönguráðherra né samgöngustofa segjast geta tjáð sig efni skýrslu fall WOW air vegna þess að hana ríkir trúnaður. Ekki stendur til að aflétta trúnaði af skýrslunni fyrir í næstu viku. Bandaríkin og bandamenn þeirra ætla að draga herlið sín frá Afganistan fyrir haustið, óttast að ítök talibana í landinu aukist við brotthvarfið. Íþróttastarf fór aftur á stað í dag eftir þriggja vegna hlé. Einlæg gleði var meðal barna og fullorðina sem streymdu á æfingar og í sund. Gott kvöld. Sóttvarnalæknir segir að bráðlega hefjist bólusetningar á 65 ára og eldri með bóluefni AstraZeneca og mögulega verði aldursviðmið fært enn neðar. Norðmenn ætla að gefa sér frest til að ákveða hvort efni verði lyft á ný eða ekki. Í dag var tilkynnt að lýðheilsustofnun Noregs mæli gegn því að efni verði notað. Norsk stjórnvöld ætla þó að rannsaka málið betur og taka ákvörðun það í maí. Danir ákváðu í gær að hætta nota efnið, Finnar halda aftur á móti áfram að bólusetja alla yfir 65 ára aldri með efninu. Það sama á við Svíþjóð. Hér hefur verið miðað við 70 ár en sóttvarnalæknir ætlar að lækka aldursmörkin niður í að minnstakosti 65 ár. Við getum hugsanlega að fara niður í 60 þess vegna. Við ætlum að byrja á því að fara niður í 65 plus og það til skoðunar hvort að við að fara eitthvað neðar hjá köllum. Það fer því ekki þannig að þeir 13.000 skammtar sem væntanlegir eru af bóluefni AstraZeneca á næstu tveimur vikum fari til spillis. En flest fólk yfir 70 komið með fyrir skammtinn og stemta því að heilbrigðisstarfsfólk sem var bólusett með AstraZeneca fái seinni skammtinn af öðru efni. Skoðanakannanir benda til þess að helmingur Dana myndi afþakka bóluefni AstraZeneca. Sú ekki raunin hér. Það yfir 90% sem að ætla að þykja bólusetningu og eftir því sem heilsugæslan tjáur okkur þá eru fáir að afþakka AstraZeneca. Alma segist skilja ákvörðun Dana og Norðmanna í ljósi þess að þar virðist tíðinni alvarlegra aukaverkana hærri en annarstaðar, einn á móti 40.000. Hætt var að nota AstraZeneca í Noregi 11. mars og ekki hefur verið byrjað aftur. Instituttet mener at vaksinen må tas ut av vaksinasjonsprogrammet på grunn av risikoen for sjeldne, men svært alvorlige biverkninger. FHI peker i denne forbindelse på at smittsituasjonen i Norge under kontroll. Ráðherran lýst yfir áhyggjum af aukaverkununum en sagði að skoða þurfi afleiðingar á heilsu normanna ef þar verði takmarkanir í gildi lengur en annarstaðar í Evrópu. Ég held að þetta sé mjög mikilvægt að bara hver þjóð skoði bara fyrir eigin hag hvort að áhætta meiri en ávinningur. Tíðinni eða hætta á alvarlegum aukaverkunum hér óþekkt. Dæmi að fólk hafi fengið blóðtappa eftir bólusetningu en Þórólfur segir þá ekki af þessari sjaldgæfu gerð. Ekki liggur fyrir hvort erfðaþættir skýra þessa auknu tíðni í Danmörku og Noregi. Það styttist í að líf færist yfir Keflavíkurflugvöll á ný, amerísk flugfélög hefja áætlunarflug hingað í maí og fjöldi evrópskra flugfélaga hefur tryggt sér lendingarpláss í sumar. Þá fjölgar senn í hópi starfsmanna á flugvöllinu. Þegar ferðamannastraumurinn náði hámarki í júlí 2018 flugu 29 flugfélög hingað til lands og brottfæri þegar mest lét voru alltaf 115 á dag. Nú eru flugfélögin 6 og samkvæmt skjánum hér í brottfararsalnum aðeins ein brottför á morgun, flugvél Icelandair til Kaupmannahafnar. En það eru teikn á lofti að fljótt færist líf í flugstöðinni á ný. Flugvöllurinn lætur ekki mikið yfir sér þessa dagana. Flugstöðin var tóm þegar við litum þar við í dag, einstaka starfsmenn á ferli en engir farþegar. Fjöldi vinnutækja stendur óhreyður í skýlum og geymslum. Þau komast á brott í gagni á ný. Delta hefur áætlunarflug frá þremur borgum í Bandaríkjunum í byrjun næsta mánaðar. En þar höfðu nýja reglur komu bólusettra farþega utan Schengen úrslita áhrif. Við sáum strax breytingu. Það bættu við og félög eins og til dæmis Air Canada
var búið að ákveða að fljúga ekki inn til Íslands í sumar. Breyttum kurs og þeir ætla að fljúga. Evrópuflugið fer hægar af stað, en engu að síður hefur vel á annan tug flugfélaga tryggt sér lendingarpláss á Keflavíkurflugvelli í sumar, auk þess sem Play stefnir að því að hefja flug í júní. Hvenær þau geta hafið flug hingað ræðst af framgöngu faraldursins, en vonir eru bundnar við Bretlandsmarkað. Starfsmenn Airport Associates, sem veita helming þeirra flugfélaga sem hér lenda þjónustu, eru í dag 100 talsins. Þeir voru 700 þegar mest lét. Nú stendur til að fjölga á ný. Við erum bara byrjuð að ráða inn núna. Við erum í fyrsta holli núna fyrir maí, erum að ráða svona cirka 70 manns. Og miðað við áætlanir þá komum við til með að ráða bara eftir sem að líður á sumarið og eftir sem að áætlunir þéttist hingaðinn. Þannig ég reikna með að við séum að fara að bæta við svona kannski 200 manns. Kallað hefur verið eftir að herða reglur á landamærunum enn frekar svo hægt verið að færa lífið í svo næst sem eðlilegt horf innanlands. Sigþór segir þá umræða á villigötum. Nú þegar sé búið að bólusetja viðkvæmustu hópana og því eftir að einblina á hvernig hægt er að opna landamærin með þessum öruggustum hætti. Hann bendir á að í Reykjanesbæ sé 25% atvinnuleysi. Ég held að þeir sem eru búin að vera atvinnuleysi í rúmt ár, þeir séu ekki rosalega mikið að tala lokun landamæra áfram. Teymi á vegum sóttvarnalæknis verður falið að sinna auknu eftirliti með að fólk fylgi reglum sóttkví. Yfirlögregluþjónn segir að fjölgun ferðamanna í sumar gæti torveldað eftirlit. Frá því hert var á sóttvarnareglum fyrir 3 vikum hafa greinst 9-10 smit innanlands. Öll þessi smit má rekja til landamærana að sögn sóttvarnalæknis. Í flestum tilvikum til þess að fólk hefur ekki í sóttkví farið eftir þeim leiðbeiningum sem eru í gildi. Liður í hertum aðgerðum á landamærunum sem eru enn í gildi þrátt fyrir tilslakanir innanlands var að auka eftirlit með fólki í sóttkví. Nú liggur fyrir að teymi á vegum sóttvarnalæknis á að sinna þessu eftirliti en ekki lögreglumenn. Við erum að auka við sem þau símtöl sem að fólki í sérstaklega skimunarsóttkvinni sem eru að koma til landsins. Það fær í dag eitt símtal og við ætlum að fjölga þeim og við erum að vinna því að gera það samtal svona markvissara og meira leiðbeinandi og hjálpa fólki að skilja vel hvað við ætlum stela þeim í sóttkvinni. Ef fólk svarar ekki síma eða einhverja grunnsendir vakna þá fara fulltrúar í eftirlitsferð þangað sem að fólk hefur sagst ætla að dvelja í sóttkvinni. Fjölgi ferðamennu mikið gæti þurft að fjölga í eftirlitsteiminu en það hjálpar að stór hluti þeirra ferðalanga sem kemur frá Bandaríkjunum er þegar bólusettur og sleppur með eina sýnatöku. Og síðan auðvitað þekkjum við vel frá umræðuna frá því fyrra með greiningargetuna og hvað hægt er að greina sýnum á hverjum tíma á Íslandi og það eru auðvitað verður eitthvað sem að verða að skoða hvernig það mun virka því með fleiri ferðamennum og Hvorki samgönguráðherra né forstjóri samgöngustofu segjast geta tjáð sig efnislega skýrslu ríkisendurskoðunar fall WOW air fyrir en trúnaði af skýrslunni hafi verið aflétt. Það verður ekki gert fyrir en á þriðjudaginn. Samgöngustofa sætir harðri gagnrýni í skýrslu ríkisendurskoðunar fall WOW air. Samgöngustofa er svo það hafa gefið samgönguráðuneytinu misvísandi upplýsingar fjárhags eftirlit með WOW air. Hún hafi ekki aðhafst þrátt fyrir að hafa fengið upplýsingar slæma stöðu flugfélagsins í maí 2018 og látið viðskiptalega hagsmuni WOW ráða för. RÚF og fleiri fjölmiðlar fjölluðu ítarlega efni skýrslunar í gær og hafa gert áfram í dag. Fréttastofa hefur í gær og í dag reynt að fá viðbrögð frá samgöngustofu, samgönguráðherra og einstökum þingmönnum. Allir segjast tilbúnir að tjá sig efni skýrslunar en þeir geti það ekki þar sem enn ríkir trúnaður efni hennar. Þeim trúnaði verður ekki aflétt fyrir umhverfis og samgöngunefnd hefur fjallað hana á nefndarfundi á þriðjudaginn. Formaður nefndarinnar, Bergþór Ólafsson, segir í samtali við fréttastofu að ekki standi til að aflétta trúnaði af skýrslunni fyrir eftir þann fund. Samgöngur á þeirra tók málið upp á þingi í dag. Hann sagði þörfa á að breyta verkbæsreglum því einstaka þingmenn hefðu tjá sig efni skýrslunnar en aðrir gætu það ekki vegna trúnaðar. Ég get sagt sem ráðherra samgöngumála að ég vildi gjarnan tjá mig þessa skýrslu því að ég hef séð hana á vinnslustigi og ég hef ekki séð endan á henni en það var margt jákvætt sem þar var fjallað stjórnsýslu samgönguráðuneytisins. Helga Vala Helgadóttir, þingmaður Samfylkingarinnar, sagði að efni skýrslunar hefði ekki átt að fara fram hjá neinum en Davíð að fjallað hana. Þannig að ég bara hvet hæstvirtan ráðherra til þess að lesa fjölmiðla að það er mjög margt greinilega þar að finna sem ég held að hæstvirtur ráðherra ætti að líta á og taka alvarlega.
Samgöngustofa sendi frá sér tilkynningu í dag þar sem segir að unnið hafi verið að heilindum og fagmennsku við erfiðar aðstæður og að efni skýrslunar verði svarað þegar trúnaði verður aflétt. Þau voru mörg börnin sem brostu út að eyrum þegar íþróttaæfingar hófust á ný í dag eftir 3 vikna hlé. Þetta í 13. skipti sem veigamiklar breytingar eru gerðar á samkomutakmörkunum frá því að faraldurinn hófst. Líkamsræktarstöðvar, skíðasvæði og sundlugar eru meðal þess sem opnaði í dag þegar ný reglugerð samkomutakmarkanir tók gildi. Sviðslistir þar á meðal kórastarf er einnig leyfilegt á ný. Þá var mikið líf í íþróttahúsum landsins eftir rólegar vikur. Ég skora 4 Mér er bara gaman að spila, gappa og skjóta og vera marki og bara gera bara alls konar. Það bara allt gaman? Já. Það við viljum ekki að trufla það, halda áfram. Jep. Hvernig var að geta ekki eftir 3 heila vikur? Ég veit það ekki. Varstu duglega að æfa það heima? Já, ég gerði nýja lyftur. Ég held að þetta menn gerast aftur. Er það? Mm-hmm. Af hverju heldur það? Út að COVID, þú veist, er bara endalaust. Og það hættir ekkert? Já. Fullorna fólki lét ekki sitt eftir liggja og streymdi í líkamsræktarstöðvar í morgun. Þar voru viðskiptavinir sem fréttastofa ræddi við hæst ánægðir með að fá að mæta aftur og taka á því. Hundleiðilegt að hanga heima eftir stór partur og rútínunum að mæta réttina. Fá 50 mínútur dagatall til að hreyfa sig. Svo stór partur á andlega heilsu líka bara. Það þú ert glæður þegar? Já, þetta er styrla sko. En þú óttast ekkert öryggið þitt hérna þegar þú mætir réttina? Nei, ekki á meðan að maður hugsa bara algjörlega sig og vonar aðrir gera eins. It's great, it's really great. Great for mental health, physical health, everything. So you're happy today? Yes, of course. Já, það ekki bara boltinn sem byrja að rúlla í dag en sundlaugarnar eru opnar eins og glöggir áhorfendur sjá. Ég búin að nappa til mín hérna tveimur algjörum fastagestum í Akureyrarlaug strákar. Þetta gleði dag. Þetta er sko góður dagur. Miklu meiri það. Það var tímabært að við fengum nú að líta dagsins ljós eftir hérna félagana í sundinu. Stundum við talaði að sundmenn og sundkonu séu dalti ferkantið í lífinu. En ég held að sé ekki þannig. Þetta er bara lífsnauðsilegt að hitta fólk og hafa gaman að. Eins og nafni hefur gert í hvað? 30 og... Meini, verða 50 ár hérna. Já, 50 ár. Já. Þú verið hérna nánast á hverjum degi í 50 ár nú, en ekki sérstu 3 Var þetta erfið tími? Skelfilegt. Ég nánast laðist í þunglindi og satt til 11 á mótana. En núna þetta allt annað líf, sko, núna, og við mætum núna 2 á dag að mistakosti. Til að vinna þetta? Já, við verum að vinna og hafa upp í kortið okkar, sko. En strókar, nú þetta búið að fara fram og aftur í að verða ár. Þetta síðasta skipti sem að sundlaugin höfðu á ykkur? Já, þetta í síðasta skipti. Við trúum og treystum á það. Við förum ekki hérðan meir en í bara einhverja, bara rétti að sofa. Aldrei aftur. Takk kærlega fyrir þetta, strókar. Ég erum við sem að finna mér einhvern aðeins heitar í pott, það er skýt kalt hérna en og kveðja bara hérna frá Akureyri. Já, sömuleiðis, takk fyrir þetta, norrlensku sundkappar. Og við snúum okkur að öðru, förum út í heim því óttast er að talibanar nái völdum á ný í Afganistan þegar Bandaríkin og Atlantshafsbandalagið draga herlið sín frá landinu. Sérstaklega eru uppi áhyggjur af frelsi kvenna. Eftir hryðjuverka árásir í Bandaríkinum 11. september 2001 lýsti þáverandi forseti Bandaríkjana yfir stríði gegn hryðjuverkum. Síðan eru liðin 20 ár og tilkynnt var í gær að herirnir verði farnir frá Afganistan fyrir 11. september á þessu ári. George Bush, Bandaríkjaforseti, flutti sjónvarpsávarp klukkan 17 að íslenskum tíma stundarfjórðungi eftir að loftárásir Breta og Bandaríkjamanna á Afganistan hófust. Good afternoon. On my orders, the United States military has begun strikes against al-Qaeda terrorist training camps and military installations of the Taliban regime in Afghanistan. Bandarískir hermenn voru 100,000 í Afghanistan þegar mest var. With the terror threat now in many places, keeping thousands of troops grounded and concentrated in just one country at a cost of billions each year makes little sense to me and to our leaders. Talibanar stjórnuðu Afganistan með harðri hendi frá 1996 til 2001. Stjórn þeirra einkenndist af strangri túlkun á íslam
og þeir bönnuðu konum að vinna og stúlkum að ganga í skóla. Þeir berjast yfirráðin við ríkisstjórn landsins sem stjórnar borgum og stærri bæjum. Á landsbyðinni hafa talibanar völdin en vilja stjórna landinu öllu. Óttast að það gerist þegar erlendu herliðin fara. Apparently, we're to help our adversaries ring in the anniversary of the 9/11 attacks by gift wrapping the country and handing it right back to them. Boðað hefur verið til friðar viðræðna milli talibana og afganskra stjórnvalda í Tyrklandi síðar í þessu mánuði, en talibanar neita að taka þátt í slíku fyrir en öll erlendu herliðin eru farin frá landinu. Sérfræðingur í málefnum Afganistans segir slæmt að herliðin fari án allra skilyrða á hendur talibönum sem séu í mun betri stöðu núna en fyrir nokkrum árum. But if we don't guarantee a peace deal between the Taliban and the Kabul government or make progress towards it, then those gains that we made, you know, the democratic government, the gains for women and children, those all go away as well. So anything that we achieved, you know, frustrating as it has been over the last 20 years, is threatened by a precipitous withdrawal. برفتنشان طبیعتاً زیاد چیزا پراگنده و اصلا پاشیده میشه خانما دقیقاً زیاد تشویش دارن خانما رو در جلسه ببینن چی برسه که در بیرون و در کدام جایگاه یا موقف باشن خاصتاً خودم زیاد حراس دارم Auka á loftgæði og fækka slysum með því að lækka hámarsraða í Reykjavíkuborg á næstu árum. Þessar breytingar munu kosta 1,5 miljard. Hámarkshraði mun lækka úr 50 niður í 40 km á klukkustund á stoppleiðum í borginni og að langstæstum hluta innan íbúðarhverfa og á vistgötum verður hámarkshraði 30 eða lægri. Þetta var samþykkt í umferðar- og skipulagsráði borgarinnar í gær. Þessar breytingar ná ekki til gatna sem heyra undir vegagerðina en meðal þeirra eru Miklabraut og Sæbraut. Framkvæmdastjóri Félags íslenskra bifreiðaeigenda segir þessa ákvörðun illa ígrundaða. Það myndi þýða verulega kostnað fyrir almenning og fyrir fyrirtækin í landinu ef að þetta fara í þessa aðferðarfræði. Fleiri valmöguleika hefði mátt skoða til þess að auka umferðaröryggi og bæta loftgæði. Forseti borgarstjórnar segir það hafa verið gert. Greiningarvinna var mjög ítarlega mínu mati, bæði hvað varðar áhrif á tafir, hvað varðar á mengun, hvað varðar á umferðaröryggi. Reiknað með að kostnaður við hraðalækkunina sé 1,5 milljarður. Ágóðinn af lækkaðri slysatíðni muni þó bæta upp fyrir þau útgjöld. Þetta verður líka til breytinga fyrir strætó. Það þarf að fjölga vögnum og breyta tímatöflunni og þá eykst rekstrarkostnaður 150 milljónir króna. Með þessu verður þörf á að fjölga forgangsakreinum og ljósum. En Pavel segir það í skoðun í samráði við strætó. Yfirlæknir á bráðamóttöku Landspítalans segir lægri hámarkshraða fækka alvarlegum slysum í umferðinni. Ef að bíllinn á 50 km hraða þá eru almennt 80-90% líkur á því að ungur og annars hraustur einstaklingur látist úr þessum. En ef bíllinn á 30 km hraða þá eru þessar líkur kannski innan við 10%. Breytingarnar eiga að taka einhver ár en fyrstu göturnar með breyttum hámarkshraða gætu þó sést strax í sumar. Oddný G. Harðardóttir, þingflokksformaður og fyrirverandi fjármálaráðherra leiðir lista samfylkingarinnar í Suðurkjördæmi fyrir alþingiskosningarnar í haust. Viktor Stefán Pálsson, sviðstjóri hjá Matvælastofnun, öðru sæti og Guðný Birna Guðmundsdóttir, hjúkrunarforstjóri heimahjúkrunar hjá Reykjavíkuborg og bæjarfulltrúi í Reykjanesbæ er í þriðja sæti. Inger Erla Thomsen, stjórnmálafræðinemi er í fjórða. Og Fríðun Einarsson formaði bæjarráðs Reykjanesbæjar í fimmta. Framboðslistin var samþykktur á fundi kjördæmisráðs samfylkingarinnar í gærkvöld. Björgvin Halldórsson, tónlistamaður og popstjarnafagnar 70 ára afmæli á morgun og í þessum töluðu orðum að taka síðustu æfinguna fyrir afmælistónlingana sem verða í Borgarleikhúsinu. Og þar einmitt Kristín Sigurðardóttir. Hvernig verður þetta? Það eru komni gestir. Hvernig stemmingin fyrir? Stemmingin bara góð, eins og þú sér. Það allir í góðu stuði hérna og við æfum og æfum, alveg eins og höfum aldrei æft áður. Færðu aldrei leið á þessum lögum? Nei, þetta nú aðalega þau lög sem hafi haldið minningunni á lofti
Og svona, nei, ég með þykir vænt þetta. Ég meina, lög sem ég var að syngja fyrir öllu þessum árum lifa góðu lífi ennþá. Og það, fyrir það ég þakklátur. Ja. Fólki elskar þessi lög. Já, það, mörg lög hafa breytt mörgu hjá fólki og tengja mikið við sum lögin, sérstaklega. Og það bara skemmtilegt, sko. Það bara skemmtilegt að eiga smá hlut í lífi fólks. Hvernig heldur maður sér ferskum, sjötugur? Já, sko, það mörg svör við því. En sko, ég held að tónlistin fyrir mig heldur mér ungum og að fylgjast með fréttunum og fylgjast með hvað að gerast í kringum hann og njóta lífsins. Það bara málið, sko. Meina, það alveg hægt að breiða upp fyrir höfuð og fara að gráta, sko. En það engin tími til þess núna, sko. Fáum við að heyra svolítið söng? Já, jú, við skulum gera það. Ok. Tökum kórusins, okkar. Undrandi stuð hjá Bó eins og alltaf, en í kastljósinu verður dr. Erla Björnsdóttir sálfræðingur og sérfræðingur í svefnrannsóknum. Hún og Jóhanna Vigdís ætla að ræða af hverju Íslendingar sofa of lítið. Hún segir að kórunveirufaraldurinn sofi fólk á öllum aldri enn minna þrátt fyrir að við eigum met í notkun svefnlyfja. Meira en það á eftir. En þá ætlum við að líta til veðurs, það verður sunnan og suðvestan 10-15 metrar á sekundu á morgun og skúrir sunnan og vestanland sem léttir til norðaustan til kólnar seinni partinn. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Kvennalandslið Íslands í handbolta mætir Slóveníu á laugardag laust sæti á HM. Eini íslenska liðinu þriðji ættliður landsliðskvenna í sinni fjölskyldu. Við hittum þær mæðgur. Leikur Stjörnunnar og Káa Þórs í ólisteild kvenna í handbolta skal endurtekin. Þetta var endanlega ljóst í dag. Og það getur verið erfitt að hemja skap sitt þegar leikið við bestu tennismenn heims. Íþróttir hér eftir fréttir. Þá ætlum við að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Sóttvarnalæknir ætlar að bjóða fólki eldra en 65 ára bólusetningu með AstraZeneca og hugsanlega verða aldursmörkin færð neðar. Afstaða yfirvalda á Norðurlöndum gagnvart efninu misjöfn. Daglegt áætlunarflug Delta frá þremur bandarískum borgum til Íslands hefst í maí og vel á annan tug flugfélaga í startholunum. Fyrirtæki á Keflavíkurflugvelli byrjuð að ráða starfsfólk á ný. Bandaríkin og bandamenn þeirra ætla að draga herlið sín frá Afganistan fyrir haustið óttast að ítök talibana í landinu aukist við brotthvarfið. Íþróttastarf fór aftur á stað í dag eftir þriggja vikna hlé. Einlæg gleði var meðal barna og fullorðinna sem streymdu á æfingar og í sund. Við höfum tæmt fréttalistan í bili, íþróttir, veður og kastljósið framundan og nýjustu tíðindi má alltaf finna á rúf.is. Takk fyrir samfélgdina og sæla sinni.